Ya, muchachos, les voy a pedir por favor que tomen sus ubicaciones, pero que vuelvan a sus puestos, pero que no se sienten. Que ahora viene una batucada preciosa. Y bueno, voy a dejar a Edgardo que los pueda saludar. Amén. Amén. Que Dios le bendiga. Que Dios le bendiga. Parece que quieren bendición por acá. Le damos gracias al Señor por esta oportunidad. Sabe que es un privilegio poder compartir con ustedes. La otra vez ya le tuvimos en nuestra casa, ya nos tocaba. Así que aquí estamos y queremos alabar al Señor también. Hemos viajado por muchos lugares del mundo. Estamos contentos, venimos de una gira por Brasil, aleluya. Y felices y contentos de lo que Dios está haciendo. Creemos que muchas veces se nos puede criticar a lo mejor por tener una batucada dentro de la iglesia. Dicen, eso es, metieron al diablo a la iglesia. Y el diablo está tranquilo en otro lugar. ¿Cierto? Pero creemos que el arte también lo inventó el Señor. Dice que por Él y para Él fueron creadas todas las cosas. Así que por eso nosotros alabamos a Dios de esta manera. Y cuando nos quieran invitar a alguna marcha por su iglesia. ¿A dónde está el Dani? No lo veo al Dani. La otra vez nos invitaron a una marcha, me recuerdo hace un tiempo atrás cuando era el día de Halloween y fuimos a hacer una marcha justo el mismo día de Halloween. A la misma hora que estaban los niños pidiendo dulce, nosotros íbamos por la calle repartiendo tratados con la batucada. Entonces, somos, como se dice, materia dispuesta para su iglesia cuando nos quieran invitar. Cuando quieren hacer alguna campaña, aquí estamos para servir, amén. Y un saludo a mi hermano Guerrero. ¿Dónde está? Eso es Guerrero. Dios te bendiga, Guerrero. Ahí está. Me debí Luca. A Luca, vale. Entonces vamos a compartir un poquito, amén. Amén. Que Dios le bendiga. Denle un fuerte aplauso a Rey de Gloria. Vamos, vamos.
Denle un fuerte aplauso a Rey de Gloria, más fuerte, más fuerte. Parece que están todos acá arriba, no hay nadie en abajo. Denle más fuerte, que se escuche. ¿Hay algo más, Edgardo? ¿No? ¿Ya está cansado? ¿Sí? Denle un fuerte aplauso. Esto todavía no ha terminado, quedan muchos más como ellos. Así que aproveche de tomar su cafecito, su juguito, ya porque esto recién comienza.